To pini aphrangsi media korte atum aphan nanglitum la-an nelitum along nangkahumridun apot aphrangsi media korte atum aphan choro-iklo. Alam abangke lason helo, dak nelitum Kathebajong ningkan 1991 pensi nelitum laso arong chokimlo. Sitame kedamtang ko-an aningkan ta nelitum pu rong asorsi methang methang klembom vangbomsi non pining anta nanglelo. Lasi pining abangke nelitum la kunopak pen chot kechokchelo, itum asasa bak chirung chomchom ra la JCB tame pasur anang pusi nelitum la JCB tame vandetlo. Lasi labangso nelitum kemangpon abangke la JCB kepasuri abangke nini ansi nelitum pasuri pin kechenglo, penap arnisi dolang. Lasi labangso lahai a-machine kevan akhorot abangke neli phar pensi kisuman atum aning keme keme atum bang nangkacherapdun atum ta dolo, lapen la adon tin tame bang edon pharo thom thom chirungsi nangcherapdunlo. Lasi nelitum pi apotsi la ason arleng lahai dong haihui ke-or nangkok ma alam abangke nelitum dak ningkan thomkep phlikep ta soselo nelitum kedo sitame keso ke-un-e pusitame nelitum 108 ambulance le chohang ta nelitum arong an ke nangle un-e. Lasi kedamtang akesung an ta nelitum ke pu pe ja-e pen charchongponsi kepon lokloklo. Lasi sorkar aphan chotontesi nelitum methangsi rong arat atum nelitum phar pen nangchedondunsi nelitum methang methangsi tovar abang chebonaiponbomlo lapen pining ta lasonlo. Lasi kevangjilang la sorkar atum sitame nelitum aphan nangkerapji aphansi nangchoningrilo. Athe nelitum kedamtang ko-an ne Congress sorkar lapen ASDC sorkar lapen ako dunthu Congress sorkar ako non nanglithu BJP asorkar atum pusitame nelitum arong anat ke sorkar pen nangkipipo ahormu ke nelitum longlepinlang, chetheklonglepinlang. Lasi non kedo Autonomous Council kachari CEM akehai Tuliram Ronghang sitame nelitum aphan kanghon kangjinso pen non kevangji aphan nelitum aphan tovar memuchet nelitum aphan ta nangrappon asonte choningrilo. Athema nelitum ta bang ason vecheng viri ahut ke nelitum dam un-e di, dam un-e, cheleng un-e, chedam un-e, chevang un-e titi. Nelitum ta bang ason tovar keme ke dun ingtungduk ma dam ingtungduk lapen keso ke-un-e sitame joike te pusi nelitum rong arat ta matha. Thoi aphi sita kedamtang an ke nangrap abang ave masi lapusi chechak nanglo. Mane pine nangkarju dolang ma. Te la ilitum MAC ta ladak amat si dolo, Lumbajong along si dolo. Karbi Anglong constituency kedo-an pen ke la Lumbajong henlo kadevelop nai pu. Bonsita lapu anat kopi apotsi vanvedet ma. Lapen la MAC sir aphan kopisi kipu kangtung. Ilitum Lumbajong constituency MAC aphan kipu kangtung abangke alang pusitame mo election aphrang aphrang ke nelitum arong anta nanghumri lapen Sir Juni Timung Choche kedamtang a-MAC atum anta election aphrang aphrang ke akeng pen sitame nelitum Kathebajong an an vangvang sitame haidet aphi lote arji anta theklonglele kedamtang anta. Lasi non akehai non kedobom Sir Juni Timung sitame, lapu Joysing Phura alangli kechepaduk pen ajok la pini nelitum rongni tovar chepasur pruilo. Si komatne jongsi aning ime abang do pu asonte ladak ta nangcherap chetodun asonte pusi nelitum tovar cholangdinglo. Si lapu Miyung Langkayan arat komatne kethe keding amonit atum do. Komatne aning ime pen komatne 1000 ba 500 le nangpidun pon ta nelitum ke avar kopilo ho. Cholangdinglo, 500 le nangpidun ba 1000 le nangpidun pusitame nelitum tovar si cholangdinglo, the nelitum la-an pen ke dorde, nelitum rongni vet si kachirung, 1000 2 vet pen dorde chaji lasi komatne aning ime abang dolang asonte nangpidun ik tha pusi nelitum nangchoningri-iklo nanglitum aphan. Lapen ningkan ko-an one nelitum ladak kedo komatne arleng kethe atum ta aphong aphong lo nangchechak, aphrang kedamtang local MAC tame lapu tovar asap o nangpasur pi prui prui pu ta neliphan nangchechak tekang sitame alangli apor kavedetlo ne pine non puta vangvelang. Tame nelitum alangli nangrapji pusi tovar cholang-ik dinglo alangliphan. La-an avelo neli lam pen.